Nos a sinta awe, nos a haya invitacion naturalmente pa sinta y kinan ta unda cu naturalmente nos a trece, por ehempel, nos preocupacionnan y tambe nos vision tambe pa locual ta trata e aña cu nos a drenta y añanan siguiente naturalmente. Y nan ta unda cu nos a para keto naturalmente na e parti di prevencion y semper nos ta bisa preveni ta miho cu lamenta. Entonces nan ta unda cu nos a pone enfasis riba dje. E trend nobo manera cu ta eigenlijk internacionalmente ta locual ta trata e parti di vaping, esaki tambe ta tin nos atencion naturalmente y nan ta unda cu nos ta wak hopi biaha, no ta solamente hobennan, pero nos ta hayando tambe menornan di edad, muchanan jong eigenlijk, bo bisa mucha cu ta usando esaki, pasobra naturalmente ta un trend. Nos tur sa cu, por ehempel, social media tin un influencia masha masha grandi di locual ta trata nos mes como adulto, pero mas cu tur cos na nos muchanan. Entonces kinan ta unda cu nos muchanan hopi biaha ta tuma e trend aki over sin pensa ki consecuencia esakinan por tin pa nan awoki y pa despues den futuro. Cu nos lo desea naturalmente cu tin hopi mas prevencion ta tuma lugar, naturalmente bo mester di personanan equipa pa por haci e funcionnan aki. Nos kier naturalmente trece mas training pa nos mes tambe, pa nos ta hopi mas miho prepara. Pasobra manera sa, nos tin hopi scol na Aruba y nos deseo ta pa nos por yega na tur scol, tur mucha cu nos por yega na djele, ta un menos naturalmente cu ta lo por end up den futuro e fona riba caya cu adiccion of cu un problema psikiatrico of un problema mental.